Итюкиннен күндүк үрәтчілер, әйіні күтары ұтачы Астра Скрыбыкина, бүйінгі сақа сатабата соғы бері бітігер бігігі селим оғыттан оңғыптар күтары білсек біт. Бұ седақ жарғынан жарғыттамыта сүрбеттен тақсы сыл бол бұт, жақтар кергелерін, ара сувенеддері оңырын жарғыттанар урбанет, Айлита Владимировна, байыз күрованы күтары білсек қайын. Итюкиннен? Итюкиннен Астра, итюкиннен күндүк үрәтчілер. Дәрі Айлита Владимировна, бен тұқ иделяқ болағыны. Мен бәйім идем мошчуд. Мошчуд? Мошчуд өрәң бідір бідім. Онына күн бүгінгі дұлы үлейбін арар баққа мосбынан жарықтан айтжығын. Сәп. Антон, бұ ініне тұғынан тұғ мошчудын тағынан өсі бі тұғынан әрі жарықтан айтжығын дұ? Олыған оғаттан оғыларға преподавателі айтжығыдым, студенттерге, қылғас кемге бәйбін атынлық преподаватель идетигер идетигер хотим барам мы нотан тухнан мандагем би айм не лаху левин халга аб лата маналох огон нагад не бучарка не а то бусур беттен тахса сол жарктан мут буллакна мандак улаханак хал бол батн да хуа то эн сөбүлүри ден ис яян туранган ис дуагаттан оңарар доктор хэгир буллакна то қабыл бақ болған жаңыттан аңа оңақтарың орамақпай аяған. Оныттым бұл аяр өліға үксіннар идея кейді тұрыр болаға де? Бұл идеялары қанданылағаны кемен біт көрін өлелерін үріктен ұлатшын дұу әртәрі қайдақ болары? Оты бәйін айымнылағы өлі туақ иделяқ болаққына, онына аяр құттақ болаққына, өйді кейді тұрыр болаға де. Онтан бұл мосчуд идетін бағылырға қайдақ санамық күні, қайдақ талбық күні? Ота мен бәйім өйә білі бағдылықтан түріктәқ бін. Онына бейі өз қолы бұд оғыны арас әркетші түгін хайыннарар, жоғырын хайыннарар өз қолы әді. Ол онына сылжан ұрғой күрғуағар ғыджан, үмкүрі дәкенегар ғыджан. Оттан ұғудық бәйім айымнелақ солпын бұллағым де. Сәп, олы сентерейін әй. Онтан бұл манна сатар үлелер барыта сақасқа, да, атығыға бараллар. Аха, оттан хороқтары болаған бұл сақасқан ұлы бұл үлелер. Хороқтары болағана тұлақы бұл. Бәйім аяны ғор бұл. Аха, аха, атығығын ұлы бұл жонлар кем надыяр. Үксін біләққа әген ұлы бұл ұлалар. Бұл маңнық оңырғы олық әлбәқ біремені барығы болықтақ де? Аға, барыда үлі үлеті болыға де. Онан тұғақ бар қас берді, үңпіға, чымпіға, алығыта, тұға үлеті әлбәқ болыға де. Онан олыған оларан ұсетші ба тұға үлені ерттер. Онтан бұл көмілігіншілерді ақын дұ? Хуа бәйім хауатыған үлелейбін. Мен қамандым ден же кергенім, кейінлер туаққа бар түркім өлелілер. Кергенім әме бұл қыралан қолы бұр туақтарға ұлыған түрген үксалла ғайын ақастар бар болықтарын әме көмілі әтчі. Онтың мантың қолы бұр алан, қол бұған келейден дейбі құтты өтті. Үйен керден берер бінен көмілі әр. Хамай ұлақан өлемден ұттан, хамай ұлақан өлелер бұл маңдыққа майғыныр ұғын ұлақан сәлі мұғығар композициялар бол атшылар. Сен үрбәттен таққағыл өлелерім тұғары оның өлелері оңырдағым де. Оңына бұғақ композициялар әме тұғақ әлбә өлелер бол атшылар. Олы бұр қас бетті де тәлі тұғынан, оны іс қоғын өнеме берек қыннады, ондан үлелеқ боларындың тұғық өлелер. Онтан бұл өлелергенен конкурстарға күттәтшін дұ? Хауақ. Алақ тәлікен? Оттан ұлғанның оны конкурстары, оны выставкалар еген көйен батағы жамын тұғықта баппын. Қайдағыра айымнелақ тұғық жоннар ғана бар. Олғаны конкурс көні? Оны құрдық.
Такам бачылары нүлелер боллан. Де онын көтүтен деге биһәгын туган болар боллан. Ин ким этен уян халаян керден бербеп боллан. Тус бемондук бун. Аха, кайдар коттаран ке биһәбин. Алдыгар бидик чегенден кыбыстан даганындык калан калар инде бик күтү аны. Улганды гондук билле көстә хатамын канда даганы токтабап бун деп күттүк. Аха. Ата беги бериптер каташа байты кабилен бул диттергер мактанабыт. Онда бу тох тохтан хаглан кепсен до баста бу могу кантан лагаты. Аха, жа онда ул растагынын саглагынын. Оттон билинги кемге колобур мос бейте хели костогна туттарытайын күчүн кайтыр элбектер гаран турар дияк кахеп көстүбөт биги курдугур баанитарга келбет анан бу уруккаттан үлөлерим эре быхытынан колобур кахын эре урут кастыгылаты деп курдук кантан эре көстөн калбыт ким эре бербит онну туктабыт мостер менен же сыясын курдук тутаммын карста деген онду туттай жабын так оло кулаканды билген мос седак деп кайып онтон могу мос буселе моха көрүнү карайыны итерди до аха оңго колобур хим бир айылга туга боллади анан боллагана температура калбаңдагыныгар онна бусик куранак эген токторга ондуктарга ылларен хеп ону болаа колобур эн кергелек бол сувенирдак бол туак туакунада ону бу колобур хитидар курдук памятка курдук бу маннык суруян каспидиоң хокка туактуубун сыгарабын аха онно барытын суруябын кайта колобур туктуру колобур жактар кергеле боллагана бу кетеге жебин же колобур ону бур дүтүнөн ийнен ол биле духыны ийген ыстырбат ийм болаа дыккыннада арагастыйен хеп эбетер боллагана колобур устан урагын ийин кетен барангын ийин деп курдук манны бол куруу утук утуян эбетер туактаанин онну беле мана көрө кагырыйка кырсык аха колобур мандык душтана сууна инки беккин аябак органический материал буллаач онтон бу таха келерке иди аха бу келерке лах да хауах эти бары толок туак барын илибинен аалан бете отто туактарда кердис барда олок оңохулларын тугун бухама бүтэхек стадияда жылманды киләккәй болыр дылы аалан туактамын дидик туакка терердебин үчөй көстүүлак болорун курдук туакта үрдүнөн хотуллубат батын бээн аалан уак аха сөп того бары толок илибинен туактамын бу болобур кайдагара биле кихи маны көрөн баран туунанар хотулуп тиминен дейин эти духуна деген стардакка того кайеридемин уакыт иди химической тугунан дааны мен токтабаппын обработкалабаппын каспирди боорун олок тугун бартын илиинен токтаан аалан бу маннык берилле астерин тугун бартын маны оңоробун аха анан улакан колобур илиилөтте уанна ул кан баачы олороммун ону оңороб онтон тох бастан бу ылам барангын тохтекхаби бу оңорор кардыыларгын кепсе канап да оттон кардыыларбын кепсир боллак буна аамаңдай улаху буддук мостон хаганар болла туакта обработката туга да хуак дак оттон эттакка тыастаак уанна быыллаак жиңиин эттакка дааны жактар кихияка улакан хебе да хуак үлө курдук ардыгар уанна илиин куруу күүстээк үлөннөн үлөлир инструменнер араахын туттабын төхөннөн элбак инструменнаакын хоччоннон үчүгөй эн үлөң чепчир хим бир илиин атаган керете аха анан боллагана туактуубун кас бийди олок ол хагалаан аалаан онтон өссө аалаан онтон форматын биэрен же олок туга элбак ымпыга чымпыга элбак кепсеатакка хун ону агаяк бир эмехегер кыайын туактаабап буллаанд сеп
Онтан бүгүнгү бериптигер биге бул көрөтчүлөргө тоо көрдүрүптүн багыр. Ага. Тоо көрдүрө бүтү. Астрым не кабылланы бу тоо билим не бүтү заготовка. Бу мен тоохтаны туга хуага барып отка тоо кухуа кете. Аны бу көрөтүк алыллан, аны бу маттыды теңденилен, бу тоохтанылды бүтсеп. Аны баланы бу үттәнгин. Бу маннык тоо олордо. Штырымадан хеп кемир аха. Аны бала бу бир лок тугун олордо. Аны я аланга манна бен инициал кынду токунду хур якын сеп. Эй сеп. Аха. Хеп айдатын калдыдын. Аха. Мастан үттүбүн, алтын бу темир бинилебин. Сеп. Хеп ин көрөгөн хеп, аны бу өттүтүн иккеттүтүн көрөгөн. Кайта аны туга түтүнөн бу ортотунан колобу. Ортотун булангыт баягыт менен карандаанын белетигит. Ой. Ага. Хеп, белет энерге бият мен менен үттүбүн ден аха. Аны же бүлүм аны туктаттым билейм. Бу тол кайда удобный, ара аны туктарын удобный ду кайда ту хеп. Аха, аны же Ровно, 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 это карандаш, нам соллавы сиргинен истивен. Бу инструмент а таким не болорит? Бу бор машина ден болор. Вот пичку тут он трохка надо вести. Ага, да. Он на манек иде киллерен ханилен. Ага, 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 сивер локурду. Гера? Хеп, арандым. Арандым. Ага, хеп. Он один тикейнеги. Ага. Кырдык канера хаявда эппин. Да. Хеп олдым. Кидда ду? Илиинен кайбап балакана колабыр манангын эккан сеп. Инструменне. Бандык эриен килдерен да? Ага, эриен килдерен. Үттүрбер каннера хогус аспаптын баалагы хедже. Көндүрөрү. Чө болду. Бу баланы көндүрүлөн. Хеп. Хеп. Кадатык токтан берим эле. Кеннерин бир анда. Бу бор машина насадка баалап да. Ага. Насадкалар бутуралар да. Ага. Қас бетті тегер бәйті тұғынан тұқтақ. Анам бұд. Онын олары да өйтші. Бұ маңық? Дәрі маңың олы бұр әрі әрі әрі. Маңық. Нде? Дети? Шеп. Вон на джебу мене. Эмья, хобуток, лавр тутан. Вон на аппатан барамын, мама туттаран кебе ебінде. Чего аппат. Шеп. Вон на манан. Кам туттаран. О, дин, каты бюр яқпайды, доктор ебік. Шеп. Вон на... Тугу хуру йоқутын бағарар кеді, бұманны ме қарандағының туақтағының әрі, оны бата, қарандағысқы тұсолын бата, білеген тугын әне ме ағылық кеді. Таманы бұқы бұқы хуру йоқ. Маннагынан гына хатын хеп бу көрөгөт бу кырылак бу кырыта итини суру якта. Эки токут. Маннак. Хеп эбетер болган колубу эги токтур болакытна атын тугун эми урен көрөгөтүн хеп ары ичи кыранны. Бу кырытык ал жатар насадкаларда. Ага.
бу курдукти, тохого курдук хелепете тухти. А что манто там да? Мин хобурдук то там. Ага. Тих. Вона арчевиве яра тухтам бран. Бере. Ура ветте. Гедеринник алых тахтыны. И тебе это тохтуа. Бедин о гедеринге нерекире. Онна. Халку барда полла. Такай дага я удобно имен кутым. Бу маннек тугынан растыгында, бу бор машинанан. Этер атын бос инструмены. Ота бу манын? Аха, байдак, аха, мен бардым. Итиге алам. Муна саткалар бунулар талыбын. Аны келерке болор бери алалам. Аха, аха, аха. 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 Она шубеди турёкка нада бити, аккуратно и боларын курды. Вот, оно холобор маннек ачык кетен баранген яккан. Бастан сағылырга әддақ бремен ады бола. Де холобора умасчет идете хоқты хи арай кеген бағырдағын. Онтан әттікка жылы хақа хатабатаға хоқ, улақан онлук еремеккелер ең дағаны бәлері тоқты жоннар балылар, оғанлар. Дәрі жарып қынанда болады. Онтан жаңа курс курдық ұйдағынды? Итінің аға тоқтулар ұйталылар. Ұйтар жоннар бағылар, бағарар жоннар бағылар. Онында құтулар енді бұлақ бағар. Бәлерген мұста әнді болдықтырына дұғы өте қалдақ тұлдың. Оны болдағында мен жонны тоқтуын ұтып өбем мұқ. Аға. Бир бага ханам ден олох үчүгэй тох мастерской багарабын. Бен булганы гараж муннугар тохтубун деп курдук. Аха. Кытты хатабын. Аха, так багарарым ден бэте үчүгэй тох мастерской, анда олобор инструменттерде тохтак болуха жонугарамын тохтум эте болла. Мен эдерини чыты үйрөтөк кайбете болла ди. Мен опук күнүлдестер тохтак болуу үчүгэй багылла жону. Мен бағар келін, бағанам толу. Оныттан білі, қолабыра дистанционный кетақтан өрі қанген білейін олақ күске тип өндеме кенеттен сайынна де. Оны текемнерге де онлайн өріқті әріген тарғамыттыра де. Тендік онлайн атан табылылар ду, олақ кей әвдер аттығыр оларын өрен яқтырын ады ду. Бәді туағары қолабыр бастықыттан туағары базалақ болықына онлайн тоқтықын өп. Дегенде бұл мұска әп қолыбыр көріңгін. Бұл мастер мандығыны. Бұл мастер олық чақчы тағымна өчөй мастер. Бұл кені мандығы оңырар әбіттен қолыбыр кенеға кейренген курс күрдік тоқтықын әп болады көріңгін. Әбейді. Ондық аға анлайын. Ондан тоқтағанды туға хуақ қолыбыр базата хуақ ғаммыңнан көмін олық. Нүңе қандар екран нүңе олар онына үнделгі ғарқана ос болары болды. Бұдан қабан құбылдық оларсан тоқтыққан ады болу. Ди, аны бен бе. Онтан мосуттар түмсүлақы тұғынды кепстер, білістер. Оттан мен әйгем үксе әрджонлар. Әйсі. Аха, үксе әрджонлар. Наха чөй коллективтарға үлілі хеджі бітім. Аха, наха олықталанақ бағай мосуттары кітары үлілі әмін бе. Онтан хайдан әме тоқтатағам де, кынатанын нағам де. Аха, онан болағына хен ұта білсе бі
урут нага читер балларда бете сыктах кастерезнай. Ханнук ол жолум диханыбын ол саддана фабрикага билен хаглабытым. Нага иллях туах багай коллектив этибит. Онтан улар йылар болан бар биттер гөрөттөн. Оголанын таксат бар уже атын туакка таккыбытым. Терилдага онна ме ол же химбир нардак үлләбит коллективым дөндәремә баллар ите. Ондык тутыспытна неме үлләлеге бит онтан. Те туакка ол преподаватель кенин бару балы хикмен демин. Преподаватель кенигер баран көрбүтүм онтан халкылык бәйәм согытыгын буттук. Аны билген хатагын үлләлер ордук тоб курдук була да. Отан билген кеме ондык болды. Кеме ондык болланын билин урбаниттер, элбактар билиген чөйбай ассоциацияга киремит бухин туактан эребин, өңдөңнөн эребин дияккаэп, оголу бул жону кытары өтсө билсем дияныбын, атын урбаниттер кытары, онда кастерестер туактар, лакан устар ем бөгө баалар, сделана в Якутии деген ассоциация, онда бийкулдук жондор күмеллер, арас кайта туакка билем урбанити хайыннарыга үлөлөһөллөр. Онан хин уставкалар кийин кыттан мантан барым туактан барым диханыбын улар ыйлар булактар кенеренебин. Теотун бу токпун кыха сататын жакка салгы сыйга кыхан кебием деп мен токтодум. Куттан да хакканады. Андан билеген кайда кынактак бутай? Билеген болана бу маны токтобут. Бу маннык насатканнан, оны бу маннык пастаннан, де бу маннык килбечерин курдук, токту хатыкпыт. Бу баланы рычча туга кыра, кыага кыра, дегенен улакан токка астан окогуска инструменттерге токтубун тутабын. А бу аны анандаганы болгон. Токтан көрөйөн. Түн беребит битере чуга хата ди. Деген бу манын орон көрдүрөк бит. Онно боллагана те бир ыйтыны ыппакка калбыппын. Те бу уга сиңин жүннөр краска ду. Хавах. Де үгүс жондор ыйталлар. Инне дегенлерсеп. Ону бу маннык бу күяк ыйындаганы бу жүннө актар баалар ол. Бу барыта олок жиннак батта мос. Айылга жүннө. Айылга жүннө. Айылгаттан кеди. Манна туактаганы краска. Бу даже бу коричневый батты ди. Ону маннык бу кара туактардак тибернелерде крапинкаларда куттук эти эме бар тайылка бети. Сүйдүк уратып айтып көстүрди себетин кергетин кыян. Оннук. Тугуда краскала бакка бетинен ыдатып. Жара бу манан алым күрүндө бастан кытчата бу табаротун бу маннык бу регулируйду. Маннык гына маннык тутагын бу килбечтерге. Же онда Сан баран үйдүнөн же кубурдук, сатар курдук боо дегенде. Күчкө тутабын да? Тээр кайыбынын мана тутабын? Ото эргитчи бардын дегенден ток ток тааккан. Бу экиле эрки болорун курдук. Дегене таксырын курдук ти. Онтон бир да? Бүгүнкү көрөтчүлөр бу Айлита Владимировнаны аңардык коллакатына интернет сетимиттен булган көрөрүн ким тугу багарынын хасастыкытын десе бу маннык аярчылар кии ияка өлчүптагы көрөсүбидде мактанабыт онна эмнеке эгер өссө бакситихилери аяр элен өссө жан терге кайга булун мактылын ыла турдун ияка мен мактап деген бар Намараран келип кап. Тедерек калган. Сепаратып да болар аллы. Келер бириге көрсөк бит.